Wid tid i d-ittwalin TQ5, nuɣal dayma d annar n tsekla. Akka yal tikkelt ad nettawi udmawen, akka iqbayliyen, ama d wigad ittarun s teqbaylit, wigad ittarun s tefransist, d tutlayin nniḍen. Tikkelt-a ad nuɣal alma d Montréal, tana ttenkaren yiwet tsuta d tamaynut yessefraḥen, mačči d yiwen neɣ sin i yekkren i unnar-agi n tira. Twalam-d yakan kra n wudmawen, tikkelt-a d tameṭṭut, d tameṭṭut i ɣ-d-yesferḥen s yiwen n wungal i d-yeffɣen ussan-agi kan, s uzwel Kabyle à mourir, d aqbayli alamma d lmut-agi, d Massa Ḥasiba Remḍani, ma iniɣ azul fell-am a Ḥasiba. Azul, Mass Racid, tanemmirt-nwen, tanemmirt i TQ5 f uneɛruḍ-agi, i wakken ad ɣ-d-tefk tagnit i wakken ad d-nemmeslay ɣef wungal-agi d-tenniḍ, i d-yeffɣen ussan-agi. Di tazwara, am d-iniɣ d amerbuḥ, nefreḥ yis aṭas, aṭas. Tanemmirt-inek, tanemmirt-inek. Ata, nekkini ferḥeɣ aṭas imi ama d aqcic. Ya, atan ihi, donc, akka i d-twalam azwel Kabyle à mourir. Aseqsi kan amezwaru a Ḥasiba, a wi yufan ad d-tiniḍ amek i m-d-tusa tekti ad tkecmeḍ annar-agi n tira? Tidet kan, Racid, ur ẓriɣ ara, ur cfiɣ ara même pas melmi, ayen akkagi, l'histoire-agi, neɣ amek ara d-iniɣ, ungal-agi, acḥal ayagi bdiɣ ad t-ttaruɣ, acḥal n tikwal d'ailleurs i beddleɣ, i t-beddleɣ. J'ai changé l'histoire, j'ai changé le, zemreɣ ad d-iniɣ am akken le fait lliɣ di tmurt, ttidireɣ di tmurt, unageɣ si tmurt-iw, donc ttidireɣ di tmurt n medden. Iɣli-d fell-aneɣ akka tikwal lxiq, tikwal tujjma n tmurt. D ayagi yeǧǧan uɣaleɣ am akken ufiɣ, am akken ufiɣ di tira-agi amek ara idireɣ ciṭṭaḥ tameddurt-nni ttɛiceɣ di tmurt. Ccɣel, c'est un voyage dans l'esprit, c'est un retour aussi, puis voilà, donc c'est plus le fait que mi ara tbeɛdeḍ ɣef wayen i tḥemmleḍ aṭas, ara yiɛziz kter, ara t-id-tesmektayeḍ aṭas. Donc, amek i qqaren akken, d anujju n tmurt i yi-yeǧǧan ufiɣ iman-iw di tira. Donc, akka a Ḥasiba, ulac aqbayli, akka t-id-semmaɣ yiwet n tedwilt i d-yunagen, igzem-d agaraw n l'Atlantique ar daki, ur iseqsay ara iman-is ma yella d ayen i yelhan i yexdem, ma yella mačči d ayen yelhan, yeǧǧa imawlan-is, yeǧǧa tamurt-is, terra tmara, yunag-d ar tmurt-agi. D acu akka i d-ihedder wudem amenzawi, neɣ le personnage principal n wungal-agi i d-yunagen si tmurt n Yiqbayliyen ɣer Lkibek. Donc, ihi, wi yufan ad nẓer ma yella udem-agi amenzawi neɣ le principal paysage d kemmini neɣ s umata d aqbayli akkaki. Di tidet kan, acu meḥsub, acu yewwin ad aruɣ, neɣ ce qui a créé, neɣ ce qui a suscité en moi le besoin, on va dire, le besoin d'écrire, mi rezzuɣ ar tmurt. Xaṭer mi d-neffeɣ tamurt, nettawi-d yid-neɣ tiktiwin n temẓi, nettawi-d yid-neɣ la nostalgie-nni yakk. Après, chaque fois d-uɣaleɣ ɣer tmurt, ttɛeṭṭileɣ. Bon, di tazwara lliɣ unageɣ ɣer Fransa, sɛeddaɣ din akka azal n 5 iseggasen. Syin ruḥeɣ-d ar dagi, ɣer Lkibek. Donc, mi akken lliɣ di Fransa, ttinigeɣ yal aseggas, yeshel, yeqreb, mi d-newweḍ ar dagi Lkibek, yebɛed lḥal, c'est tout un projet. Chaque voyage, c'est un projet. Donc, tettuɣal ɣer tmurt yal 3 snin, yal tikwal 4 snin. Donc, yal tikkelt mi ara uɣaleɣ, ttafeɣ mačči amek akken tt-in-ǧǧiɣ, ttafeɣ yettbeddil tmetti, yettbeddil kra yellan. Dɣa ḥulfaɣ am akken aɣ-yettruḥu wayen akken i d-nekker, taqbaylit-nni neɣ tamurt-nni neɣ leqbayel i d-nekker, ḥulfaɣ am akken aɣ-tettruḥu gar ifassen. Xaṭer yal tikkelt ma ruḥeɣ, yettbeddil paysage, tettbeddil, akka, c'est normal, toutes les sociétés évoluent. C'est pas un reproche, mais c'est un regret. Voilà. Donc, ma akken i ttuɣaleɣ akkenni, tikkelt-nni akk taneggarut, ma cfiɣ-d, c'était en 2014. Iman-iw, ça m'a bouleversé, le retour-nni, axaṭer ufiɣ belli aṭas i ibeddlen. Deg yiwet tikkelt kan, j'avais l'impression que ça a changé, am akken ɛeddan 20 iseggasen i d-ffɣeɣ tamurt. Dɣa mi d-uɣaleɣ akken, wwiɣ-d lǧerḥ akken deg wul-iw. Dɣa nniɣ-as non, nniɣ-as ilaq ayen akken i sɛiɣ, tiktiwin irkelli, l'image-nni sɛiɣ de la Kabylie, l'enfance-inu, la jeunesse-inu, je voulais la sauvegarder. Donc, ufiɣ-d belli tira-agi, c'est ce qui va me permettre de sauvegarder ayen akk i sɛiɣ, l'image i sɛiɣ nekkini ɣef la Kabylie, ɣef tmetti n Leqbayel daɣen. Mbeɛd mi ara d-naweḍ akka ar tmurt, d ayen tjerrbeḍ kečč, d ayen jerrben akk wigad yinigen, mi ara truḥeḍ ad tidireḍ di tmura n lberrani, xas yella ttawil, xas on améliore le niveau de vie, en quelque sorte, mais toujours yella kra ixuṣṣen, d acu ixuṣṣen, le sentiment-nni d'appartenance. Donc, mi d-usiɣ akken ar dagi, j'ai pas pu m'empêcher de comparer les deux existences. Ḥulfaɣ am akken luleɣ-d di tikkelt nniḍen, xaṭer ibeddel kullec. Mi akken di Fransa, tzemreḍ ad d-tiniḍ am akken ur ḥulfaɣ ara aṭas s lɣerba, xaṭer nekkni akked Fransa, on a un destin, icrek-aɣ le destin, en quelque sorte, icrek-aɣ lmektub. Donc, xas akken ddreɣ dinna kra iseggasen, ur ḥulfaɣ ara akka s lɣerba, am asmi d-usiɣ ar dagi, ar Québec. Donc, c'est une façon pour moi de rester attachée, de rester reliée ar tmurt-iw, ar temẓi-w, ugadeɣ ad ttuɣ, ugadeɣ ad ttuɣ ansi d-kkiɣ, ugadeɣ ad ttuɣ amek i d-kkreɣ. Donc, je voulais le mettre sur papier, par écrit. Voilà. Vous résidez au Québec ou vous comptez immigrer ? Le Centre de formation Trait d'Union vous offre des formations en ligne, diplômantes et admissibles aux prêts et bourses en lancement d'une entreprise, vente conseil, comptabilité et vente de voyage. Trait d'Union est pour moi une seconde famille, un personnel très accueillant et très professionnel. Grâce à la formation de Trait d'Union, j'ai réussi à ouvrir ma boulangerie ici à Montréal. En 10 ans, nous avons accueilli, formé et encadré plus de 5000 étudiants et nous sommes très fiers. Avec Trait d'Union, profitez de l'expérience d'une équipe professionnelle et disponible en tout temps. Trait d'Union, de votre réussite, une meilleure façon d'avancer. A Ḥasiba, deg udlis-agi-inem, turiḍ dakken, akka s imeslayen-im s tefransist, le principal personnage fait, neɣ part pour tenter de se défaire d'un lourd butin de vie. Des mémoires ensanglantantes, il quitte la Kabylie en y laissant son âme pour aller se ressourcer en terre de paix. Sauf que sa deuxième vie, j'imagine, au Québec, n'est pas des plus faciles, car partagée entre son besoin de revivre et celui de retourner chez lui, il ne vit qu'à moitié. Donc, ma waliɣ akka tafyirt-agi i d-ɣriɣ, ur nezmir ad d-nesmektay ara Faḍma At Manṣur, qui a vécu, yeɛni, isem-is, mi truḥ ar Tunes, ur tɛac ara pratiquement, ul-is dima di tmurt. Est-ce qu'il y a un parallèle ? En fait, di tazwara, ad uɣaleɣ ɣef, xaṭer la phrase-nni tamezwarut, neɣ les mots-nni imezwura i d-nniɣ, uriɣ s tefransist, tagi d ayen nesḥissif aṭas, surtout nekkini. J'aurais aimé pouvoir écrire dans ma langue, malheureusement, bon, j'ai pas pris le temps de l'apprendre, surtout. Non, akken i t-id-fehmeɣ a Ḥasiba, nniɣ-t-id Ɛmer Ayt Ɛmer, nniɣ-d belli yelha, yelha nettaru yakk s tutlayin, ama s tefransist, s teglizit, s taɛrabt, awi-d kan ad d-nessufeɣ iḥulfan iqbayliyen. C'est ce que, d acu i txeddmeḍ am kemmini a Ɛmer d wiyaḍ i yettarun s tefransist, c'est bien, yelha. Kemmel. I s-yenna Jean Mouhoub Amrouche, yenna-yas, j'écris en français, mais je pleure en kabyle. Exactement, voilà. Oui, c'est bien, akken Kateb Yasin i s-yenna, j'écris en français pour dire aux Français que je ne suis pas français. Exactement. Kemmel. Ad nettṣebbir ulawen-nneɣ s wannect-agi. Donc, effectivement, la question i kemm-id-tenniḍ mi d-usiɣ ɣer dagi, c'est pas autobiographique du tout. C'est vrai que je me suis inspirée de ma propre expérience. C'est une expérience partagée par tout le monde, par tous les immigrants. Wigad akk i d-yusan ar dagi, ils peuvent se retrouver d'ailleurs dans l'histoire. Mais c'est juste l'inspiration. Donc, le vécu est vrai. D ayen d-ḥkiɣ, ama di tmurt, ama dagi, d ayen yellan. Il y a quelques, amek ara d-iniɣ, quelques fragments de vérité de l'histoire-agi, mais il y a beaucoup de fiction aussi. I wacu a Ḥasiba d-udreɣ Faḍma At Manṣur, mačči forcément kemmini akka i d-tenniḍ, xaṭer d ayen iḥulfan yakk Iqbayliyen ma yunagen. Ça veut dire, bɣiɣ ad d-iniɣ belli Faḍma At Manṣur tunag ar tmurt ur nbeɛden ara, tmurt n Yiqbayliyen n Tunes, kemmini d Iqbayliyen d waṭas unagen, gezmen-d akk agaraw, mačči zik neqqar d lebḥer, tura d agaraw, tout un océan, Tsemma ulac lfiraq gar ma yella ciṭṭaḥ kan i tbeɛdeḍ, neɣ aṭas i tbeɛdeḍ, iḥulfan d yiwen, neɣ akka? D tidet, d ayen yellan. Le fait tbeɛdeḍ, le fait tɣerseḍ-d akkenni, ama tzegreḍ i wasif neɣ ama tzegreḍ i lebḥer, ur cikkeɣ ara ad yili, ad tili une grande différence. Peut-être c'est juste l'espoir de pouvoir se rapprocher plus rapidement, là. Mais par contre, le Québec-agi, tidet kan, c'est tellement loin, et puis on découvre une nouvelle culture. Xaṭer la culture québécoise, c'est complètement différent de la culture française. Bon, c'est des francophones majoritairement, mais mxalafen akk am Iṛumyen. Nekkni Iṛumyen nessen-iten, ssnen-aneɣ. En plus, truḥeḍ ɣer Fransa, neṭṭuqet dinna. Anda teddiḍ ad d-temlileḍ Aqbayli, ad d-temlileḍ la famille et tout. Mais dagi, daɣen meqqret tmurt-agi n Québec, c'est vaste, même sur le plan géographique, teẓriḍ amek la superficie n Québec, ur tt-tqeṭṭɛeḍ ara s wallen. Donc, f ayagi nettḥulfu s lɣerba dagi, nettḥulfu s lxiq aṭas. Daɣen i ccetwa, ccetwa dagi, am akka teẓriḍ, ɣezzifit wuḍan n ccetwa, nesɛedday tikwal 5, 6 wagguren di ccetwa irkelli, donc f ayagi ad d-iɣli fell-aneɣ ciṭṭaḥ lxiq. F ayagi nesɛa daɣen lweqt i wakken ad nxemmem. Voilà. Et puis, daɣen, l'âge aussi, hein, c'est relié à l'âge de la personne, que personnellement, ma i meẓẓiyeḍ, amek i qqaren akken, ma i meẓẓiyeḍ, tzemreḍ i lhemm, ad tmagreḍ ddunit, ur tettfaqeḍ ara akk, xas ad tettnaḍaḥeḍ, xas ad tessufriḍ, ur tettfaqeḍ ara, tzemreḍ-as i usufri-nni. Mais plus nettimɣur, plus taɛkumt tettiẓig fell-aneɣ, plus nettḥulfu am akken nefcel, am akken nebɣa ad d-nessufeɣ ayen akka i ixemten deg-neɣ acḥal ayagi. Donc, i wakken kan i k-d-iniɣ belli ungal-agi mačči d ayen i uriɣ aseggas-agi neɣ ɛamayen, azal n 5 snin-agi bdiɣ ad t-ttaruɣ, tikkelt ad t-bduɣ, tikkelt ad t-ǧǧeɣ, tikkelt ad t-ɛawdeɣ. Ɛerḍeɣ acḥal tikwal i wakken ad t-id-ssufɣeɣ. J'ai commencé, bien sûr, j'ai contacté quelques maisons d'édition di tmurt. Tin mu ssawleɣ, neɣ tin mu uriɣ, c'est souvent ccɣel des excuses, akkagi ur fhimeɣ ara i wacu. Donc, bɣiɣ ad bedreɣ les éditions, mais akka, wakin ur nesɛi ara ttawilat, wakin nxuṣṣ idrimen, wakin akka, même s lexlaṣ, ur ufiɣ ara win ara tent-id-issufɣen, ur ẓriɣ ara acimi. Balak d ltitre-agi, ur ẓriɣ akka, bilan mourir, peut-être akka, d taswiɛt i d-yennan akkagi, balak kukran, neɣ je ne sais pas. Pourtant, l'histoire-agi, c'est une histoire, amek i qqaren akken, commune, ma tebɣiḍ ad k-d-ḥkuɣ akka ciṭṭaḥ acu yellan daxel, parce que Ḥasiba, bɣiɣ justement ad d-teḥkuḍ akka ugar ciṭṭaḥ, maca sɛiɣ aseqsi, ad t-id-teḥkuḍ s iseqsiyen, ad kem-id-seqsiɣ. Aseqsi amezwaru d akken turiḍ, son premier mot, retour chez ses parents est des plus bouleversants malgré la présence de sa nouvelle compagne de vie. Donc, j'imagine, fehmeɣ d akken d aqbayli i yuɣen takibikwazt, ruḥen akken ar tmurt, yufa ayen yufa, neɣ akka, ma ur ɣelṭeɣ ara. Akka, yella wayagi. Acimi des plus bouleversants, dans le sens que irwel-d, nekkini am akka wen-d-nniɣ le contexte, bɣiɣ ad d-iniɣ socio-politique, mi d-iruḥ si tmurt, irwel-d, irwel, c'est le, amek i qqaren akken, rrebrab-nni n tallit-nni, les années 90, donc irwel-d syenna pour oublier, axaṭer soi-disant yekfa, mais mazal yettkemmil. Mi yuɣal akken ar tmurt, yufa belli que le salafisme ifrurex di tudrin. Ɣef wayagi, il a été bouleversé. Parce que taluft-nni seg i d-yerwel, yufa-tt-in tessexdem, tefka iẓuran di tudrin n Leqbayel. Ɣef wayagi i iḥulfa s la déception. Maca tenniḍ-d d akken construire un pont entre ces deux patries, tamurt n Yiqbayliyen n Québec, ces deux existences serait la solution à tous ses soucis, du moins c'est ce qu'il pense jusqu'à ce que la fatalité ne le rattrape. Donc, taggara diri-tt waqila a Ḥasiba, non? Taggara-ines. Taggara diri-tt, effectivement. Ur bɣiɣ ara meḥsub, amek i qqaren akken, d-qqaren warraw, ttuɣ le terme sxedmen, ma d-fken, ttabaɛen une série, après ad sen-d-yini wabɛaḍ la fin de la série-nni. C'est pour encourager les gens à t-ɣren, donc ur bɣiɣ ara ad sen-sxeṣreɣ le plaisir-nni de le lire jusqu'à la fin. Donc, je vais pas vendre la mèche, ad wen-d-iniɣ amek ara tekfu, mais diri taggara-is, effectivement, zemreɣ kan ad iniɣ am akken d ayen akken seg i d-yerwel, i t-id-itebɛen ar dagi. Voilà, donc c'est pour ça que j'ai parlé de fatalité. Netta, wagi le personnage principal-agi, mi xas akken yunag-d ar tmurt-agi n Québec, deg wul-is, ul-is tezdeɣ-it tmurt-is taqbaylit. Donc, xas akken yunag-d, asirem-is ameqqran ad yexdem isenfaren swayes ara yenfeɛ tamurt-is. D ayen i yeɛreḍ ad t-yexdem, yeɛreḍ ad t-yexdem di tmurt n Leqbayel. Yufa-d uguren umi ur yezmir ara. Syin usant-id tektiwin ad yexdem isenfaren dagi, ad iɛawen à distance en quelque sorte. Acu kan, taswiɛt ur teǧǧi ara ad yaweḍ lebɣi n wul-is. Ihi, ma yella tebɣam ad teẓrem taggara, amek, teẓram acu ara txedmem, akka i tettwalim di tewlaft-agi i tettwalim, ad truḥem ad t-id-taɣem, llan akk les détails dinna, tessnem tura kulci ileḥḥu s umaḍal umḍin, le monde numérique, nezmer ad naɣ anda ma tella adlis-agi i d-tessufeɣ Ḥasiba Remḍani, i yesɛan i tikkelt nniḍen azwel Kabyle à en mourir. Tura, wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ a Ḥasiba, amek i d-yella le processus d'édition-ines, d ayen i isehlen? Tidet kan, am akka i k-d-nniɣ, adlis-agi, neɣ mi t-uriɣ, chaque fois ttɛawadeɣ-as, ttbeddileɣ l'histoire et tout, mbeɛd ttceggiɛeɣ-t les maisons d'édition. Asmi t-uriɣ, il y avait des amis qui l'ont lu, nnan-iyi-d, dɣa yiwen d amyaru, yenna-yi-d ur fhimeɣ ara le style-agi, neɣ taktabt-agi-inem, d acu-tt, est-ce que c'est un roman, neɣ c'est un récit, neɣ d acu, neɣ asma nekk ur t-fhimeɣ ara. C'est quelque chose que j'écris de façon spontanée. C'est tout moi. Je suis comme ça. C'est comme je me suis confiée di tektabt-agi. Win ara tt-iɣren, ccɣel makken j'ai tout mis, amek i qqaren akken, rriɣ-d kullec di tira-agi-inu dagi. C'est spontané, c'est sincère. Et j'ai pas cherché le, amek i qqaren akken, j'ai pas travaillé plus la forme. Le fond i yeǧǧan, nekkini, vers le message à transmettre, c'est ça qui m'importait le plus. Donc, ceggɛeɣ aṭas les maisons d'édition. J'ai contacté des gens i ssneɣ dagi, suffɣen-d akkagi, mais j'ai pas eu, bon, j'ai eu des attentes, des promesses non tenues et tout, évidemment. Nekkini tidet kan, à un moment donné, j'ai commencé à abandonner l'idée de l'éditer, même yiwet tallit akken ruḥeɣ, nniɣ-as ad s-serrḥeɣ kan akka di Facebook, ad t-ɣren medden, parce que j'aime écrire, j'ai toujours aimé écrire. Amek ad qqareɣ nekkini, l'écriture am la cuisine. Quand tu cuisines un bon plat, s'il n'est pas partagé, tu ne ressens pas le plaisir. Le plaisir n'est vraiment, n'a aucun sens. Donc, tira kif kif. Xas tḥemmleḍ ad taruḍ, ad taruḍ, wid yettarun ẓran, ils vont comprendre ce que je dis, mais wid iḥemmlen daɣen ad ɣren aussi. Donc, le plaisir de l'écriture, c'est plus aussi le fait de partager. Donc, ma yella wacu i yeɣran, ur tettḥulfuḍ ara s le plaisir-nni. Donc, nniɣ-as ad s-serrḥeɣ même di Facebook, ad t-ɣren medden, ur yi-d-yecqi wara. Après, on m'a dissuadé, nnan-d quand même, tɛettbeḍ, acḥal i tettaruḍ, akka wen-d-nniɣ, non, ça fait 5 ans ar deffir i tebdiɣ i tettaruɣ. Syin akken aṭas i mu-ceggɛeɣ. Après, les éditions payantes, wa k-d-yini 3000 dollars, wa k-d-yini 4000 euros, wa k-d-yini akkagi. À un moment donné, j'allais zeɛma m'engager avec une maison d'édition. Après, je me sentais pas à l'aise, xaṭer as-qqareɣ, ma yella ara xellṣeɣ bac ad suffɣen taktabt-iw, mačči d les moyens xuṣṣeɣ, nxeddem, zemreɣ ad xellṣeɣ, mais ḥusseɣ am akken il n'a aucune valeur à mes yeux, akkenni, la façon de procéder. Bon, à chacun sa façon de voir les choses. Personnellement, ki xedmeɣ, je complique les choses. Donc, nniɣ-as, mon rêve à moi, c'est que le livre-agi soit lu et approuvé par un comité de lecture, ad t-id-suffɣen parce que il trouve belli qu'il y a quelque chose à lire dedans, tu vois. Donc, j'ai abandonné l'idée de l'éditer. Non, j'abandonne, d'ailleurs, j'ai complètement oublié. Izri-d useggas, ttuɣ akk belli ceggɛeɣ ɣer dagi. Donc, tagi, c'est une branche n l'édition Harmattan, qqaren-as Les Impliqués. Nihni, la ligne éditoriale, elle est plus, elle est plus élargie. Donc, ils acceptent tout genre de littérature, tous les genres confondus. Donc, c'est pour ça que yufa amkan-is, tektabt-agi tufa amkan-is dinna, xaṭer c'est un genre libre. Ur yelli, d'ailleurs, mi ara teɣrem, à la fin, je pense, yal yiwen ad s-yini wagi tura d aroman neɣ d le récit, parce que texleḍ deg-s l'histoire, texleḍ deg-s la sociologie, texleḍ deg-s la politique, texleḍ deg-s la culture. Mmeslayeɣ-d même ɣef temẓi, les jeux, nella asmi nella d imecṭaḥ. Donc, Puis j'ai fait aussi, il y a aussi des flashbacks, comme des hommages à des personnalités politiques, à des artistes. Il y a des faits vrais. Donc, c'est ce qui fait que ce n'est plus un roman. Mais il y a des dates véridiques, il y a des dates historiques dedans. Donc, c'est inspiré de faits réels. Donc, d acu i t-ixelḍen irkelli, d acu i yessexlaḍen les maisons d'édition, uɣalen kukran ad t-id-ssufɣen, qqaren-as d acu tura wagi ur yelli d aroman, ur yelli. D'ailleurs, sur le, deg tafem, ils l'ont classifié comme étant un récit. Voilà. Donc, tikti akk tamezwarut, d'ailleurs, le premier chapitre, ma cfiɣ, pas tellement acḥal i t-uriɣ, le premier chapitre, c'est de ça, l'idée, wagi, je tiens absolument à le souligner. Akka wen-d-nniɣ, nniɣ-awen-d d rrebrab n teswiɛt-nni, les années 90, anwi ur iḥuza ara rrebrab. On est tous traumatisés par les événements, les années 90. J'étais à l'époque à l'université, j'étais étudiante, donc j'étais dans ma jeunesse, 18 ans, 19 ans. Après, j'ai perdu un cousin. C'est un cousin qui est de la famille. Il a été assassiné par les terroristes. Donc, j'ai tenu absolument à lui rendre hommage. Donc, l'idée de départ, c'était ça. Et puis, tout le reste, voilà, il s'est décliné comme une avalanche. Ḥasiba, tlul-d 74 di tama n Iwaḍiyen, tedder akken i t-id-tefhem gar tallit n umennuɣ ɣef tmagit tamaziɣt akked tallit mgal l'islamisme politique i yesserwin tamurt, i yeǧǧan mačči d yiwet d yiwen i irewlen tamurt, ruḥen anga nniḍen. Ḥasiba tella gar-asen, truḥ ɣer Fransa, anda tesɛedda 5 iseggasen di Paris, texdem kra iseggasen di tesdawit n Sorbonne uqbel ad d-tannag ar daki ɣer Lkibek, anda akka tella tura d taselmadt di Montréal. Aseqsi wid iteddun d Montréal dɣa, neẓra d akken tura aql-aɣ di yiwet n tallit anda nezmer ad nzenz s wudem-agi umḍin neɣ numérique, s les commandes, maca yella wayen imu neqqar azenzi s ubuddu neɣ vente dédicace. Ahat, Ḥasiba, tesɛiḍ kiki ahil n vente dédicace di Montréal? Oui, xaṭer normalement ad ilint tegnatin, imi teẓram amek teẓram dagi di Montréal aṭas tinatin, qqaren akken, les associations i iqeddcen deg wayagi. Donc, j'ai commandé une bonne quantité de rasigi d lḥeqq, tefḍi tebwaṭ, annect-iyat les livres-agi inu. Donc, normalement, j'ai l'intention de participer, c'est taẓrukt tis tmanya ara yexdem ugraw-nni Iqbayliyen n Montréal, le CAM, donc le Centre Kabyle de Montréal. Widak-nni, normalement, le 27 août, i sɛan leur huitième édition, barbecue s-qqaren kabyle, la fête kabyle dagi di Montréal. Donc, c'est une fête familiale, anda ttdukkulent akk twaculin tiqbayliyin dans un parc. Donc, j'ai l'intention de m'installer dans un coin akken dinna pour faire une vente dédicace avec plaisir. Et puis, il y aura d'autres occasions. Donc, pour le moment, c'est la seule date que j'ai en tête. Donc, voilà. Puis, ma k-d-nniɣ akka, ma d-tebdreḍ akka le combat, le double combat identitaire, effectivement, mmeslayeɣ-d kan ɣef rrebrab, mačči d tuɣ, le deuxième combat, c'est le combat identitaire. Mačči d tagi akk i ɣ-yeǧǧan nxeddem, ccɣel nettnadi ɣef yiman-nneɣ, nettnadi ɣef yiman-nneɣ, nettnadi ɣef umḍiq-nneɣ, ama di tmetti-nneɣ, ama di tmettiyin tiyaḍnin. Nnul-d, nufa-d iman-nneɣ nejreḥ, nejreḥ imi mi nekcem s aɣerbaz, tutlayt-nneɣ tuɣal di ṭṭerf, nekker-d di tmurt-nneɣ anda juste deg winat, di lkarti-nneɣ neɣ di taddart-nneɣ i neẓra, gar-aɣ kan d yiman-nneɣ kan i neɛqel iman-nneɣ d acu-yaɣ. Il suffit de prendre un taxi, ad truḥeḍ kan ad tetraverseḍ kan les frontières n DBK neɣ n Tizi Uzzu, neɣ ad tafeḍ iman-ik amzun akken, des fois, t'as l'impression que ça te prend un visa bac ad truḥeḍ à Alger, tu te sens plus chez toi à cause de la langue, à cause de problèmes identitaires, justement. Donc, aṭas, nekkini, amek i k-d-tenniḍ akka, yuɣ-d 74, donc j'ai vécu les années 80, j'ai vécu les années 80 d asawen. Cfiɣ asmi meẓẓiyeɣ, Quartier-nni i d-kkreɣ, kkreɣ-d, xas nekkini taddart-iw, taddart n At Bubaddu, taddart n Ḥmed Merri, ttsellimeɣ akk, ssawaḍeɣ-asen akk sslam. Mais nlul-d deg Waḍiyen, nekker-d deg Waḍiyen, nettruḥ ar taddart, bien sûr. Déjà, wagi aussi, c'est une double rupture. Donc, nettruḥ ar taddart, akka nerǧa ar taddart, ma akka di Muras. Nruḥ ad nelqeḍ azemmur di ccetwa, nettruḥ deg unebdu, lexrif, nettruḥ, donc, nẓer-d la famille dinna. Acu kkreɣ-d akka d-nniɣ deg Waḍiyen, Ouadane Centre, c'est connu pour aṭas inahen yellan dinna, aṭas, par exemple, les grèves, ma xedmen les grèves, ma xedmen les manifestations. Cfiɣ ɣef asmi meẓẓiyeɣ, les années 80, j'avais donc 6 ans. Cfiɣ am ass-a f iǧadarmiyen mi d-ẓedmen f arrac, les jeunes, d ilmeẓyen, yeddipasin akka 15 ans, akka, wagi, c'est la première image que j'ai, le premier traumatisme, walaɣ iǧadarmiyen, yeɛni, ma mačči d iǧadarmiyen, d chambiṭ, ma s-neqqar les gardes champêtres, neqqar-as chambiṭ. Ẓedmen s les matraques, kkaten arrac s uqerray irkelli. Imi ttsuɣun anwa wigi d Imaziɣen. Donc ça peut pas rester, comment dire, ça marque à jamais. Qqareɣ-as kan, ttwaliɣ kan akka l'image-nni, qqareɣ-as, acimi ten-kkaten imi d-qqaren wigi d Imaziɣen. Daɣen asmi meẓẓiyeɣ, mi ara d, les années 80 dɣa, neqqim akka kra mi sliɣ i les jeunes ttsuɣun, atnaya Imaziɣen. Ɣas qqareɣ, acu-ten Imaziɣen-agi ara d-yasen, ur ẓriɣ ara belli nekkni nenwa, nekkini, j'ai mystifié le mot amaziɣ à l'époque. Donc, voilà, donc, tout ça, ayen, hagi kulli, tous ces traumatismes, toutes ces blessures, toutes ces pensées, toutes ces idées, tous ces ressentis, annect-agi kulli, ayen akk yellan deg-i, ssufɣeɣ-t-id, donc, j'y tiens beaucoup à ce livre. C'est pour ça. Et puis, c'est comme, amek ara d-iniɣ akkenni, c'est comme une petite thérapie pour moi, le fait d'écrire tout ça. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d ddwa, d ddwa ḥellu, Ḥasiba, gar asugen d tilawt. Donc, une fiction inspirée de faits réels avec des dates précises. D acu akka, wen-d-iniɣ, wid, tid i d-yettwalin tadwilt-agi, ur ttizitit ara ad truḥem ad d-taɣem tadlis-agi n Ḥasiba Remḍani, yelli-s n At Bubadu, i d-yetturebban deg Waḍiyen, adlis umi tefka azwel D aqbayli alamma d lmut, ma zemreɣ ad t-id-iniɣ ɣef teqbaylit, Kabyle à mourir, wa tili daɣen une vente dédicace, snat vente, d akka i t-id-nenna, tin le barbecue ixeddem tiddukla n le CAM yal aseggas, di 27 ɣuct, akken daɣen ak la FAN txeddem rreḥba n wedlis, ixeddem yal tikkelt, yal aseggas, ad yili ahat di Tubeṛ, ma d-iffeɣ ad teẓrem ugar ɣef annect-agi, wakken peut-être si ar zdat ad twalim kra n temliliyin akked Ḥasiba. Ihi, akka kan nusa taggara, maca qbel ad nṣaxer nekk d Ḥasiba, s-iniɣ ma yella wani tebɣiḍ ad t-id-ternuḍ, ur kem-id-steqsaɣ fell-as, neɣ ma ulac, wissen ma yella llan kra isenfaren i d-iteddun n tira, d'autres projets d'écriture a Ḥasiba. Donc, uqbel ad ttuɣ, nniɣ-d azul i At Bubadu, taddart-iw At Ɛmer, plus précisément. Donc, ad iniɣ azul aussi i Waḍiyen, taddart-iw nniḍen, deg-s i d-luleɣ, deg-s i d-kkreɣ. Azul akk i tudrin i s-d-izzin i Waḍiyen, ama deg win yeɣran, ama d Tagemmunt, ama d Ccerfa, ama d Tizi n Tlata, wigad yakk, ccɣel am akken, ttekkaɣ akk deg-sen, ttekkan akk deg-i. Donc, ad sen-iniɣ akk azul, ama d les amis d'enfance, ama d les voisins. Donc, ad farṣeɣ tagnit n wass-agi, leɛmer i d-nniɣ annect-agi. Donc, tikkelt-agi, je trouve que j'ai le droit de passer le bonjour à tout ce monde que j'aime beaucoup. Et voilà, isenfaren, effectivement, je suis, lliɣ, bdiɣ un deuxième. Tikkelt-agi, c'est un roman, un roman au sens propre du terme. Rriɣ deg-s, ad rreɣ deg-s azal i tmeṭṭut di tmetti-nneɣ taqbaylit, mais mačči dans le sens-agi classique neɣ, amek ara d-iniɣ, akken folklorique neɣ, donc, ar asmi ara d-iffeɣ ad nmeslay fell-as, mais ttaruɣ, ḥemmleɣ ad aruɣ, ttaruɣ même isefra, donc, voilà, donc je vais pas m'arrêter d'écrire. Tanemmirt a Ḥasiba Remḍani, akka i d-nusa taggara, ad farṣeɣ tagnit s wakken ssiwḍeɣ tiɣri-w i yakk wid ijebden leqlam, ama wid yettidiren dagi di Kanada, di Fransa, di yal tama umaḍal, di tmurt n Yiqbayliyen, ma tebɣam ad d-nmeslay, ma d-nmeslay ɣef wayen i d-tessufɣem d adlis, ama s teqbaylit, s tefransist, s taɛrabt, s teglizit, akken i wen-yehwa, awi-d kan ad icudd ar umaḍal aqbayli neɣ amaziɣ s umata. Ihi, tessnem amek akka txedmem, ay d-tarum, ad ɣ-d-tarum i TQ5, nekkni ad ken-id-nesɛeddi. Tanemmirt Ḥasiba Remḍani, imi tqebleḍ tinubga-nneɣ. Tanemmirt i kenwi, tanemmirt i terbaɛt akk i iqeddcen TQ5, aḥuddu aḥunnu fell-awen ɣef leqdic-nwen. Yal tikkelt tettarram-d, tellam ar yidis, ar tama n yal aqbayli. Donc, tanemmirt-nwen tameqqrant, tanemmirt i wigad akk i yi-encouragin. Ad snemmreɣ ma petite famille, argaz-iw, arraw-iw, ad snemmreɣ atmaten-iw, imawlan-iw. Ladɣa, aṭas, aṭas tajmilt tameqqrant i yimawlan-iw. Atan baba mi k-yeẓra teffeɣ-d tektabt-agi, yerwa lferḥ, yenna-yi-d, même il m'a fait un petit reproche ɣef le titre, yenna-yi-d, acimi Kabyle à mourir, pourquoi t'as pas écrit Kabyle à vivre ? Non, acimi à mourir ? Non, ça, asma teɣreḍ ad tfehmeḍ. Donc, akk les amis-inu, ama d les amis d'enfance, les voisins, tout le monde, les enseignants i yi-yesseɣren, et voilà, donc, tanemmirt i les amis-inu, wid akk i ixedmen afud, parce que tira, ad wen-d-iniɣ tidet kan, mačči d ayen, xas akken c'est thérapeutique, mais c'est difficile aussi. Donc, ça prend beaucoup de patience et beaucoup de courage pour pouvoir écrire. Ad twaliɣ gar wallen-iw lferḥ n baba-m, axaṭer acku ababat aqbayli neɣ tayemmat taqbaylit, lferḥ ismawalen akka ki dderya-nsen sseɣren-ten, ufɣen-d akken i bɣan, ɣran. Akka i d-nusa taggara n tedwilt-agi, n tadiwit i d-isman d Ḥasiba Remḍani. Nessaram ad nuɣal ɣur-s ma yili umaynut. Isyan d-nemlil d udmawen nniḍen, d isental nniḍen, ur d-nini qqimet di talwit. Tanemmirt.